Siapa tak suka es krim? Sebagian dari Anda pasti penggemar berat makanan pencuci mulut yang satu ini. Tua, muda, remaja hingga dewasa menyukai rasanya yang manis, teksturnya yang lembut, serta sensasi dinginnya yang mampu menghadirkan kesegaran tersendiri. Beragam varian rasa mulai dari coklat, stroberi, vanila, pisang, dan masih banyak lainnya makin memanjakan para pecinta es krim dengan berbagai pilihan. Es krim dipercaya bisa mengobati kesedihan atau depresi. Meski begitu, banyak berkembang pula mitos seputar es krim yang membuat sebagian orang ragu untuk menyantapnya. Agar tak salah paham, mari cari tahu kebenaran mitos atau fakta es krim dalam uraian berikut ini. Enak banget, kan, Dok? Jadi Banyak banget nih mitos tentang es krim kan. Ada yang bilang bikin batuk lah, bikin pilek, bikin gemuk, dan macam. Tapi ternyata sebenarnya gimana sih, Dok? Nah, nanti kita akan membahasnya. Tapi sebelumnya, ini di mana ya sebenarnya nih ya tukang es puternya yang mana ya sebenarnya ya? Lah itu dia. Deket nonton juga. Si Abang. Sini, Bang. Waduh. Ya Allah, mukanya mirip Aliando. Aliando apa almarhum ya? Bang, Oke, siapin Bang buat penonton. Si Abang gak penonton nonton. pasti ada yang mau nggak es puter? Mau nggak putar? Mau. Atau mau Oke. diputar-puterin? Nah. Oke, Bang, bikin 1.250 ya. Waduh. Banyak. Tapi ini enak loh nih ya. Iya benar-benar. Coba kita dengerin. Oke, nah sambil makan es krim, enaknya juga kita sambil ngobrolin nih tentang es krim. Mari kita undang, inilah dia Dr. Maya Suryajaya, spesialis gizi klinik. Halo Dok, siang. Halo dokter. Halo Dok. Smart food yang mana Dok? Iya, Dok, silakan Mari Dok. silakan di sini Dok, dokter. ini musim hujan, dingin ya, dan tidak membuat kita nggak makan es krim. Dan banyak nih di masyarakat berkembang bahwa es krim bikin batuk, bikin pilek, bikin gemuk. Nah ini sebetulnya bagaimana Dok? Jawab satu-satu atau langsung semua? Satu Dok. Oke, yang bikin gemuk dulu. Iya. Kalau yang bikin gemuk saya rasa tergantung porsinya. Tapi more or less sayangnya benar. Bikin gemuk Dok? Yes, karena cara pembuatan es krimnya itu kan namanya ice cream, means it is cream. Krim, ya. Bikin krim mesti pakai susu, telur, gula, dioprek-oprek. Iya. So yang itu sayangnya karena rasanya tidak ada es krim tanpa gula. Iya. Tapi Dok ada juga nih es puter. Ini kan bahannya kan santan ya, bukan susu ya, seperti itu. Nah itu bagaimana Dok? Nah, kalau es puter ini mengingatkan saya pada masa kecil. Biasanya kalau sore-sore kita dengernya apa? Tung tung. Nah, kita ngomongnya es tung-tung. Kalau denger es tung-tung happy. Biasanya anak-anak keluar. Terus biasanya mami-mami gimana? Nggak boleh, Nggak boleh. Kalau gitu, saya nggak tahu zaman sekarang. Sekarang saya kan sudah nggak kecil. Dok, jadi kalau gitu mitos atau fakta es krim bikin gemuk? Yes. Kalau Fakta. es Benar, krim fakta. adalah sebetulnya ya gini ya, tergantung kan Porsi. berapa banyak. Kalau yang makannya aja takut-takut semprit, sendok lagi semprit, ya dia enggak. Oke, Ya, nah selain yang tadi berarti itu fakta ya dok ya, fakta. Nah selanjutnya ini ada yang bilang bahwa es krim itu bikin flu dan batuk. Mitos atau fakta dok? Ya, jadi gini. Sebetulnya kan kata-kata cold and flu. Cold sama flu nggak sama. Kalau I'm having cold tuh cuma meler-meler. Tapi kalau I'm having flu ya really kita ada infeksi virus. Jadi yes, flu influenza. Pilek ya. Tapi kalau dia bilang cold, kan dia orang di musim dingin, mereka kan kalau main keluar sering dimarahin juga sama mami-maminya. Hati-hati pakai baju yang berlapis-lapis. If not, you are getting cold. Tapi sebetulnya ya enggak, kalau karena cold itu kita menjadi getting cold. Tapi karena mungkin memang imunitas kita yang tidak baik. Jadi artinya flu dan batuk itu disebabkan oleh infeksi virus ya. Jadi nggak ada hubungannya sama es krim. Imunitas kurang. Nggak ada hubungannya sama es krim. Boleh mas, kalau yang itu boleh mas. Jadi mitos Dok ya. Nah bang udah selesai, boleh dikasih langsung ke penonton Silakan, bang. Bang, kasih aja bang penonton bang. Iya. Bayar ya dulu ya. Bayar kemana pak? Oke. Bayar ke saya dong. Nah, selanjutnya nih, mitos atau fakta. Es krim adalah makanan yang tidak bergizi, Dok. Oke, tadi kita udah bahas ya, bahan utamanya adalah kalau kita pikan ke start es krim. Susu bergizi nggak? Bergizi. Gula bergizi nggak? Bergizi. Nah, telur bergizi nggak? Bergizi. So,
Bergizi. Actually dia bergizi, ya plus dia ada kalsium dari Waduh. susu. Karena bahannya susu, jadi ada kalsiumnya dok. Itu plus ya. Itu bayangin ada coklat, ada kacang, itu namanya toppingnya. Nah itu ya. Sehat ya dok? Tergantung toppingnya apa. Oh gitu. Iya. Oke, nah ada lagi nih mitos mengenai es krim. Es krim penyebab gigi berlubang. Nah gimana nih? Sebetulnya kan kita tahu ya gigi berlubang itu karena si pembentukan tulang dan pengurangan tulangnya lebih banyak yang hilang. Jadi dia keropos. Yang pertama kali lapisan luarnya menjadi terkikis. Es krim mengandung gula. Gula bersama bakteri di mulut, dia terjadilah asiditas. Fermentasi dok. Yes, itu, ya. asiditas ini membuat rada-rada keropos. Jadi Bolong. pH-nya menjadi asam gitu ya dok ya. Iya. Nah, makanya Nah, kalau itu. habis makan es krim kita mesti minum air dan sikat gigi dok ya. Nah, sayangnya air putih itu nggak selalu disediakan di gerai-gerai ya. Iya, Kita harus minta kasih Iya. saya air putih dong. Kadang-kadang disuruh bayar ya. Air putihnya pakai merek. Betul dok. Iya. Itu. Kadang dok bikin aus juga nih habis makan es krim. Iya kan? Karena sugarnya. Karena gulanya dok ya. Minumnya soda lagi, ya. Bukan air putih ya dok. Makin lubang deh tuh gigi ya dok ya. Panjang Berarti- lagi ya kalau pakai soda ceritanya betul. ya. Berarti Air tadi putih itu deh, air putih. fakta dong ya berarti ya. Fakta berarti ya dok ya. Oke. oke, Nah oke. ada lagi memakan es krim terlalu cepat membuat sakit kepala. Ini bapak-bapak gimana? Sakit Ya kepala kalau nggak? misalnya terdapat kayak agak ngilu gitu. Agak ngilu giginya maksudnya ya. Bener ya, bener ya. Jadi karena es krim bener ya. Karena kan dia kan sarafnya itu loh, kan dia terangsang langsung sampai ke atas ya. Tapi itu kan karena terlalu cepat. Kalau makannya kayak tadi gitu pelan banget Makanya gitu. kalau makan es Enggak krim kan. santai dok dinikmatin. Nah, terus juga kalau giginya sehat, dia nggak ada leakage, juga nggak cepet kan, langsung ngilu, cung sakit Iya, gitu. betul. Ya. Jadi kalau kita punya gigi yang sensitif itu bisa bikin ngilu dok Yes, ya. betul. Ya. Oke, gitu. dan tentunya kalau misalnya gigi ngilu, yang pastinya ada sarafnya juga ya ke Iya, kepala jadinya. iya. Memang Dan bisa itu membuat sakit terjadi karena kepala. terlalu cepat ya, artinya kaget gitu. Iya, kaget. Brain froze ya. Oke dok, masih ada lagi nih mitos fakta yaitu sarapan es krim bisa buat otak lebih pintar. Maunya bener ya, maunya bener. Pintar nih, bener-bener. Kok ya? Aku pinter loh makan es krim ini. Iya. Tapi no. Beneran gimana sih dok? Mitos atau fakta sih, Jadi Dok? sebetulnya gini, hanya ada satu penelitian yang saya tahu di Jepang. Iya. Dibandingkan orang yang makan es krim sarapan dan tidak, ya terus menjadi yang sarapan lebih yang makan es krim lebih Iya. pinter. Kalau saya sih tidak setuju. Coba deh kalau kita sekarang sarapannya tolong ya, semua diganti es krim, sanggup nggak? Nah. Yang geleng ya. lebih banyak. Yang geleng-geleng. Jadi sebetulnya saya nggak setuju. Mungkin Mas daripada nggak makan, berarti kan sudah otaknya kekurangan gula, hipoglikemi ya leng-lengan boro-boro mau belajar ya kan. Dikasih es krim ya mending dong. Mending, Iya, gitu. iya, Apalagi iya. es krim kan ada susunya dok ya. Yes, tapi kita kan mempunyai sarapan yang lebih sehat Ya, gitu loh. betul. Jadi jangan ya nanti pulang terus anaknya dibeliin es krim, centongin makan Sekarang udah makan es krim lagi gitu ya. ya, gitu. Oke. Ya. Wah ini makin seru banget ya dok ya. Dok, selain susu apalagi nih yang ada dalam es krim? Gula, kemudian Telur, krim ya, telur. Nah, condensed milk. Condensed milk. Ya, biasanya kan itu isinya. Iya. Terus Nah, plus-plusnya kan. Nah, kalau itu apa dok vitaminnya? Vitamin apa saja jadi ada di es krim? sebetulnya di susu kan kita Iya. mungkin udah ngerti susu banyak sekali mengandung Ada kalsium, mineral, ya. kalsium, fosfor, whatever banyak mineral-mineralnya. Tetapi sekali lagi Mas maaf ya sekali lagi nggak semua orang Asia bisa minum susu. Nah, Buru nih, apa Dok. gitu? Bagi mereka yang alergi susu, boleh nggak makan es krim? Kalau dia intoleransi mungkin nggak sampai alergi, levelnya hanya intoleran saja. Yang terjadi adalah sesudahnya mulai ya Perut sakit. melintir gitu. Ya itu yang Diare perlu kita jadinya ya, Dok, ya. perhatikan. Nah Iya, Dok. buat yang begitu terus makannya apa? Si bapak tungtung. Iya, bisa diganti ya. Gitu. Karena kan es puter memang isinya santan ya, Nah, bukan begitu, susu. Oke, ya. nah ini semakin seru. Sesaat lagi kita masih akan membahas mengenai es krim Betul. ya, dari kandungannya, nutrisinya, dan juga bahkan manfaat bagi tubuh. Iya. Sesaat lagi tetap di acara Ayo, Hidup Hidup Sehat.